Jæja Arnar, 2-0 tap gegn KR hérna í dag, hvernig fannst þið leikurinn spilast? Það var ágætis leikur, þeir voru aðeins betri, við erum getað að hafa fyrir þessu. Já, þið voru svona feskir aðeins í fyrirhálík, KR náði ekkit mikið að skapa sér færi, hvernig fannst þið svona spilamennska verið í fyrirhálík? Já, mjög ánægð með hana. Já. Menn voru að leggja sig fram nr. 1, 2 og 3 og við hefum mátt halda boltanum aðeins betur. Það var ég bara sáttur sko. Hvernig fannst þér standið á mönnunum? Það náttúrulega vetur fyrst í keppnisleikurinn. Já, já, það náttúrulega vantar tölvöld upp á. En við erum alveg þokkalegi sko. Við hefum svona, hvaða mánuður er, eins og þú segir. Eruð þið búin að slípa ykkur alveg saman? Eða eftir að fá okkur leikmenn til ykkar í vetur eða? Það ekkert planað, það við séum að fá okkur mikið meira að henni. Við hefum eftir að búsa okkur aðeins saman, þetta ungir strákar sem þarf aðeins að temja og það bara í gangi.